Pripreme su počele. U nas. Da stavim mama šešir. Tako. Šeširčić, jeste. Vidimo taj kupači. Sve si slatka. Sauna. Bitan je karnerčić. Jeste, karnerčić je vrlo bitan, jeste da ga uhvatimo fino. Da. Ajmo, mama. Ajmo. Malo da se budi. Ne plaći, ne mogu to, znači TikTok je bez plaća. Pliva mala una. Pliva mala una. Ček samo da uhvatim facu samo. Digni malo šešir samo. Zbog sunca. Ne, pa dobro, moram da uhvatim se. Pliva mala una. O, čuješ li? Šta je to, sreću? Ovako na leđa. Na leđa. Aha. Guzu malo. Da skasimo tu malu guzu. Ti bi da se brčkaš. Ona bi opuštena, čovječ. Plivaj, plivaj. Aha, aha. Aha, sad je hladno, je li malo? Gledaj kako je fina ona. Tako. Plivaj, vidi. Dobro, fakat.